Hello all these days. Time to go sleep soon. But before I go in 1 hour. You ready? Oh, well, thinking. Don't think, just race. Middle. Cynical. Nothing else than drift. Let's see. Shoot 'em all. For the beetle. Oh. Nani? Tiisab. Kanpai. 70K, eh? That doesn't matter how many crashes you have. In the end, I just wanna see a 70K. Yambarangas. 1-1. Nobody's watching. Need to get a pee. Diddle diddle. Did you watch them? No. Skull kebab. But I don't care. What an interesting environment. What was his name again? Yeah, I can't remember too. Something with RAD. Can't remember, dude. Fuck this. Futo Iku or RAD or something. I can't remember. Fujiwara? Huh, something like that. Ganbatte. Und die Landshuter werden sagen, du bist ein Vollarsch. Wir sind BMW, because wir sind Albaner und verdammte Russen. Na egal. Ich hab mein Bestes getan. Die fahren doch so oder so Audi. Wer liebt denn BMW? BMW, ne? Das sind nur die Türken. Ich persönlich würde niemals einen BMW, also bayerisches Mistwerk fahren. Absoluter Scheißdreck. Olli. Only cars that have space. You can beat that in the Antinori? Let's see. The deal done with a 3K. Interesting, you will deal done this shit. I give you only a 1K. Little bastard. A Syndicate. My last stuff dealing done this day, week or month. See you soon. Duhamatta. Huh. Oh. Doughboy. Good wipes. Sugoi. So, if you don't have a girlfriend, you had the deal done with yourself. Ganbatte. See if we can actually deal done with a 3K. Non-Antinori, because nobody cares anyway. So many dust in my nose. Ganbatte. See that? Geh nach Hause. So long, Uli. Chasm. Story ends bad. Tja, welcome to Russia. There's no free just coming through. Maybe you need dreams. There's no Fast or the Furious. Meanwhile in Bavaria. Warmer and warmer in here. 9 miles, eh? Mister Fahrer and Driver. Stock. Saint Petersburg lost. For a minute. 18 o'clock 46, you biatches. I have nothing to do done with you. And Africa. And even done all over the world, a little while for drifting actions, seeking out the masters for Internauti drifting. They don't want? Fishy it is. It smell like shit. I just actually spark like sperm. They don't care about themselves. That's why I'm drinking German beer. So go fuck yourself. Welcome to DJ Wonjin's account. Crew of Damnation, CB. Luckily wise. To beat up these monster drifters. Well, there's no one actually dealing done with me. What the fuck is going on with this guy? What a 0 point. Come on, dude. damage myself. Dang, that was wrong. Come on, guys. Wipes off. Deal done. Sleeping. So boring. Just one fight. Unbelievable. Gosh, childrens or something shit. Well, I'm not listening music anymore. Generation Z, they say. These little puppies actually don't know what the hell you're being done with. This is going boring and more boring. Sitting on toilet, goddammit. How old you get, how non-respect you get. You know, sometimes I'm aggressive, some this with you older guys, teaching them actually done, there's the style, we need to go like that. You are actually secure this shit. They don't care about it. Nothing happened because they follow me somehow, sometimes, some days. That's weird. So who's the boss? The boss is not there. The right hand of the boss is there. And sometimes talking actually stuff like this, and here and there. If somebody scramble me off, I get fucking wild. Welcome to a Pisces life. Hell, I don't have a girl. And I'm so glad for that. Never can live up with the girlfriend stuff. You just need to see you something that's very perfectly, something's cracked. To get you something like a conversation, concert. You need to go to a theater or something's crack. This is bull crack. I'm a male, goddammit. Talk about that one. I'm a squeezer. I'm good. I'm fine. Oh, well. The male needs all the times billions of money for the girlfriend. Need the new shoes in here and that one in here. Go to work then. How about the male with the children? This crack? Well, that girlfriend for my soul needs to be tough. I mean, physical. Yeah, fuck their religion. How come I'm still standing actually in front of my toilet and sparkling around my... What the hell are you eating there? Mango? Yum, yum. Pfingstmontag, huh? It's gonna be a pleasure. Just want to go actually to Mortal Kombat 10. A South Park, The Fraction of Your Fucking Butthole. I don't care. I really don't care. It's Ozos. It's Oz. So. Cuervista. Deine Mutter. Naja. Sieht lame in here. Schauen wir mal. Ich hab Durst. Der neue. Ah, da mal was rausgezogen. Schaut eh keiner zu. Lass uns verlieren. Was willst du denn mit deinem dämlichen XDS? Verpiss dich doch endlich. Verpiss dich, Junge. Ich hab keinen Bock mehr auf euch. Ohne Scheiß. Seid ihr Loser, Alter. Unglaublich. Dann woaß ich, wo die Polizei anrufen muss. Scheiß Gas. Arschloch. Das macht er doch mit Absicht, oder? Du weißt, was geschieht zur Nacht. Ich glaub, der braucht ein Sakrament oder so. Mag seine Freundin ganz bestimmt sehr gut und gern. Egal. Du riechst es, oder? Aber sowas von. Das ist aber eine Kerze. Eine verbrannte Kerze. Es ist Gas, Mann. Der Typ da unten oder der Pole da drüben wird was ganz anderes erfahren die nächste Zeit. Es geht in meinen Raum rein. Ich rieche es. Es geht nicht raus, verstehst? Dafür wird er bezahlen. Yep. Ich meine, die Kerzengestank, das Gas kommt hier rein und geht nicht weg. Den interessiert's nicht. Ich auch nicht. Ich töte ihn einfach in der Nacht. Aus, fertig. Mach dein Docht aus. Ach, das tut echt weh. Es zieht rein, weißt du? Es zieht rein. Die wollen das schon. Die wollen das. Na gut. Dann viel Spaß damit. In 10 Minuten rufe ich die Polizei. Dr. Fluffy Nip Nip. Yourself. 2 minutes to reincarnation. Recording, actually, 2 minutes. Before I call the police. Bastards. Germans. I'm done. Time to call the police. Time.